Ua faailoa e se tasi o molimau po o se tasi o resitala o le Faamasinoga Maualuga le toe faaulu ai lea o le talosaga apili a le sa avea ma Loia Sili o le atunuu talu ai nei, le Afioga Salanoa Maeva Bithim Adondale i luma o le Faamasinoga Maualuga. O lenei talosaga apili ua luʻina ai le faaiuga a le Faamasinoga na tuuina mai i le tausaga lava lenei i le ogatotonu o lenei tausaga e pei ona i ai le tulaga o le malōlō po o le faamuta o le konekarate a le sa avea ma Loia Sili ina ua tulai mai le Afioga i le Taitai o le Malo le Afioga Tamaitai Palemia Fiame Dr Naomi Mataafa. I le suesueina o lenei mataupu ma tuuina mai lana faaiuga, e pei ona finauina ai e le sa avea ma Loia Sili, e soli tulafono le faaiuga na faamuta ai lana konekarate o ia o se Loia Sili. Ae i le tali mai e le Taitai o le Taitai o le Malo po o le Afioga i le Tamaitai Palemia i luma o le Faamasinoga i sana molimau tuufofoga, o lana faaiuga sa faavae lea ina ua leai se faatuatuaga i le tamaitai po o le sa avea ma Loia Sili. Ua le faatinoa lona tiute e pei ona i ai o le puipuia lea o le Malo mai so o se osofaiga i tua mai. Le maea ai o le palota 2021 lea na tulai mai ai tulaga o vevesiaiga ma faaaliga foi o finagalo ma manatu e tusa o le taaloga o le faapolokiki. Peitai, o i lea na tuuina atu ai se tusi a le Afioga i le Taitai o le Malo ma faamuta ai le konekarate o le sa avea ma Loia Sili talu ai nei. I le tuuina mai o le faaiuga a le Faamasinoga i lena mataupu, na poloaiina ai ia le Tutagi ia totogi le seleni e 5000 agai i le Taitai o le Malo, ma o le faaiuga o lena mataupu o lo o amiotonu le faaiuga e pei ona faamalolo ai le sa avea ma Loia Sili o le atunuu. Ua toe tuuina atu ai nei lana talosaga i luma o le Faamasinoga Apili e toe lu'i ai lea faaiuga e pei ona tuuina mai i luma o le Faamasinoga. E le o mailoa mai po o afea o le a faatino ai suesuega o lenei mataupu, aua lava le sailiga o le amiotonu i nisi o mataupu i le va o le sa avea ma Loia Sili faapea le Taitai o le Malo. E silia ma le 14,000 le tau atoa o le faatupega o galuega toe faaleleia ma le faamatagofieina o le aai po o le afioaga o Solosolo lea na faalauiloa ma taua ai foi ma pei ona faamanino i le saunoaga a se tasi o matai o le afioaga. O le vaiaso lenei na fesiligia ai ia le tatou pokalame ia le tulaga o le matagofie foi o lea afioaga e pei ona molimauina le tele o tapenaga ma teuga o lo o galulue ai le gata o tamā ma tinā o komiti foi o aumaga aemaise so o se tasi o le afioaga e pei ona molimauina le tulaga ese foi o teuga ma ai ma faamatagofie foi o lea afioaga. E i nisi o auala kolosi ua maea foi ona faateuteuina i se tulaga matagofie le latou faanaunautaiga ina ne i afea lo latou afioaga e ni malo asiasi mai. Ua i ai ia tulaga o palaau, le gata foi lea o togalaau ma nisi o vaega e pei ona i ai fua o lo o agiagia i totonu o le afioaga, ua mausali ai le matagofie o lea vaega. Saunoa se tasi o matai o le afioaga e le taugofie, ma e fai foi sina faigata o tapenaga e pei ona alofaiva foi i ai le afioaga. E ui ina timuga ma susulu malosi foi le la, ae le i faavaivai ai le komiti a tinā, aemaise o le aualuma, ia faapea foi le aumaga, ia a o tamā ma tinā foi o matutua, faapea fanau o lo o punouai i aso taitasi, aemaise lava faaiuga o le vaiaso i le aso Toonai le malolo mai aoga ma galuega mo le faamatagofieina o le afioaga. Tasi lenei vaega o lo o galulue uma ai e le gata o le afioaga o Solosolo, ae faapea uma afioaga i totonu o lo tatou atunuu. O le tali atu lea i le tulaga o le taligamalo o lo tatou atunuu, lea o lo o tapena mo le masina lenei lona tau faaiuga. E lua ni tino maliu ua faailoa le Matagaluega o Leoleo na tulai mai i ni faalavelave tau taavale i le vaiaso na se i mavae atu nei. Saunoa le Afioga Aua Paolo Gotino Filipo o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, o le tasi o talavou e 25 tausaga na fano lona soifua i se faalavelave tau taavale e pei ona tulai mai le afioaga o Fasitoo-uta i le Aso Sa ona tua se i mavae atu nei. Saunoa le Afioga Aua Paau, na faanatinati mai lea talavou i le falemai tele Matuatua, peitai, o le fa o aso talu ona taofia i le falemai ae fano loa lona ola. Ua molia ia le ave taavale 30 tausaga le matua i moliaga o le ave taavale matautia ua mafua ai le maliu. Atoa ai ma moliaga o lona tagofia lea pe faafoeina se sa e aunoa ma se laisene faatagaina. O le isi tulaga pei ona faalauiloa e le Afioga i le Komesina, o le le i mafai lea ona tu i le taimi o le faalavelave, aemaise e le i mafai foi ona oo atu i le Ofisa o Leoleo e ripoti pe faailoa i le Matagaluega le tulaga o le faalavelave na tulai mai. O le isi o faalavelave e pei ona taua e le Afioga i le Komesina o Auapaau Logoitino Filipo, o se faalavelave tau taavale lea na tulai mai i le afioaga o Lutuanuu, lea na fano ai le soifua o se tama 37 tausaga ae malulu ai nisi o le atunuu. E 53 tausaga o lea tama sa ia faafoeina le taavale, ua molia foi e leoleo i le ave taavale matautia ua mafua ai le maliu, atoa ai ma le ave taavale ua malunua ai nisi. O lo o taofia uma i laua i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega o Leoleo e talia ai le aso o le a tulai ai i luma o le Faamasinoga. I le tulai mai o lenei mataupu ua toe momoli mai se tuualalo le Afioga i le Komesina i le mamalu tele o le atunuu aemaise i latou o lo o faafoeina sa ia tautuana le saogalemu o le atunuu o lo o feafioai i luga o le alatele, aemaise ia tausisia lea o Tulafono o le alatele aua lava le puipuiga o le saogalemu o so o se tasi e femalagaai i luga o le atunuu. Ua filifilia se tasi o vaega o le togatogo o le afioaga o Nono'a i Saleimoa e faatino ai se tasi o poloketi e pei ona manaomia ma faalauiloa le Matagaluega o Siosiomaga e pei o le faanaunauga lea o le tupu o Salesa lea o le a afea Samoa mo le taligamalo a lo tatou atunuu i fonotaga a le Malo o le Taupulega. O lenei pokalame ua pei ona faalauiloa le Matagaluega o Siosiomaga ua tuuina mai ai ia se faanaunauga lea o le tupu o Salesa ina ia avea Samoa se tasi o nofoaga o le Malo o Taupulega e faatino ai nofoaga autū lea mo le taumafaiga ina ia puipuia togatogo aemaise o siosiomaga o si o tatou atunuu. O lo o faalauiloa le Matagaluega o Siosiomaga o lo o latou faipaaga lea ma le Rotary Samoa faapea le Rotary Lalolagi mo le tapenaina lea o lenei faamoemoe. O se tasi nei o vaega e pei ona faalauiloa le Matagaluega o nisi o latou taumafaiga ma latou foi pokalame faaalualu ina ia faasao ai le nofoaga o togatogo i totonu o si o tatou atunuu aua nisi o mataiai aemaise foi o nisi o vaega mo le manuia o lo tatou siosiomaga. O lenei la taumafaiga o se taimi e le o toe mamao ona faalauiloa lea lona tapenaina ma atoa ai ma lona tulaga ua saogalemu ma tulaga e pei ona i ai tapenaga uma a le Rotary ma le Matagaluega o Siosiomaga e pei ona talosagaina foi e le tatou Malo aemaise o le tupu o Salesa o lea la afea lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei masina mo taligamalo o le Fono Aoao o le Malo o le Taupulega. Ua faailoa i se pepa faamatalaga mai le Iuni Lakapi a le atunuu le maea ai lea o se fonotaga a le Komiti Faafoe aemaise faauluuluga o le tatou Iuni Lakapi lea ua tuuina mai ai se faaiuga ua autasi ai lo latou finagalo le faasala pe faamalolo lea mo le 3 masina le faiaoga taiulu o le Manu Samoa 15 le Afioga ia Mase Mahoni Suoka. O lenei faaiuga ua faalauiloa e le Iuni Lakapi a le atunuu e mafua mai se tulaga o lo o aafia ai le suafa o le faiaoga i nisi o moliaga e pei ona faalauiloa e le Matagaluega o Leoleo. E le i mavae atu nei i le vaiaso pe a talu ai, lea na tuuina mai ai se pepa o faamatalaga na taua ai e le Afioga i le Komesina o le Matagaluega, lea na ia faamaonia mai le molia ai lea o le faiaoga taiulu o le au a le atunuu e mafua mai ni moliaga tau feusuaiga e sootaga i le faiaiga faamalosi atoa ma nisi o moliaga o lo o molia ai o ia. O lo o tatala i tua ia le Afioga a Mase i luma i aiaiga masani e talia ai le aso 4 o le masina o Novema, lea o le a tulai ai i luma o le Faamasinoga. E toalua ni tamaitai o lo o aafia e pei ona faailoa e le Afioga i le Komesina o nisi lava o ona tauaiga, lea na ua faauluina le tagi e faasaga i le Afioga a Mase Maone Suoka. O lenei mataupu e pei ona faailoa e le Iuni Lakapi, latou te le o faalavelave lava e tusa ai ma suesuega a le Matagaluega o Leoleo, atoa ai lea mo lo latou le mafai lea ona latou faia o se gaoioiga pe ufufi ai le tulaga o lo o tulai mai i lenei mataupu. O lo o latou faaaloalogia foi le tulaga o suesuega a le Matagaluega lea o lo o faagasolo i lenei mataupu lea o lo o tuuaia ai le Afioga ia Mase Maone Suoka. O le Afioga a Mase Maone Suoka na filifilia i le masina o Mati o le tausaga lenei 2024 na te tauavea le tofiga o le faiaoga taiulu a le au o le atunuu i le Manu Samoa 15 e sui tulaga i le Afioga Vaovasa Manaia Seilala Mapusua, le sa seei i le tofiga faiaoga o le au o le atunuu. Taualuga tatou polokalame o otootoga tatou feiloai.